मनुरनुगत पक्षिवक्त्रस्फुरत्तारकस्तावकश्चित्रभानुप्रियाशेखरस्त्रायतान्नस्त्रिवर्गापवर्गप्रसूतिः परं व्योमधामन् वलद्वेषि दर्पज्वलद्वालखिल्यप्रतिज्ञावतीर्ण स्थिरान्तत्वबुद्धिं परां भक्तिधेनुं जगन्मूलकन्दे मुकुन्दे महानन्ददोग्ध्रीं दधीथा मुधा कामहीनामहीनामहीनान्तक मनुरनुगत पक्षिवक्त्रस्फुरत्तारकः is a compound word. The sphurat pha is mahapranah. Visarga changes to su there. Tavakah. So manuranugata pक्षिवक्त्रस्फुरत्तारकस्तावकः because of sandhi. Visarga changes to shu there. Chitrabhanu priyashekharah is a compound word. Bhanubha and Shekharah kha are mahapranah. Tavakash priyashekharah because of sandhi. Visarga changes to su there. Trayatam. Chitrabhanu priyashekharastrayatam because of sandhi. Naha. Now trayatam ends in anuswara followed by naha. So it becomes trayatan naha. The anuswara changes to na. Visarga changes to su there. Trivarga apavarga prasutihi. Trivarga apavarga prasutihi is a compound word. Nastrivargapavarga prasutihi because of sandhi. Visarga changes to upadhmaniya. Paravyomadhaman is a compound word. Dhas mahapranah. Trivargapavarga prasutif paravyomadhaman because of sandhi. Vala dveshi darpa jwalat. The tu changes to the. Valakhilya khas mahapranah. Pratignya avatirna. Valadveshi darpajvaladvalakhilya pratignavatirna is a compound word. Sthiram, the thi is mahapranah. Tattva buddhim is a compound word. The second dha is mahapranah. Sthiran tattva buddhim because of sandhi. Because anuswara is followed by ta, so anuswara changes to na, which is the nasal of the ta varga. Param bhakti dhenum is a compound word. Bha and dha are mahapranah. Jaganmoola kande is a compound word. Bhakti dhenum ends in anuswara followed by ja, so it becomes bhakti dhenun jaganmoola kande. Anuswara changes to nya. Mukunde is a compound word. Maha ananda dogdhrim. Mahananda dogdhrim is a compound word. The last dha is mahapranah. Dadhitha, the second dha and tha are mahapranah. Mahananda dogdhrim ends in anuswara followed by da, so it becomes Mahananda dogdhrim dadhitha because of sandhi. Mudha kamahinam is a compound word. Dha is mahapranah. Ahinama hina antaka. Ahinama hina antaka is a compound word. Now, mudha kama hinama hinama hinantaka. Manuranugata pक्षिवक्त्रस्फुरत्तारकस्तावकश्चित्रभानुप्रियाशेखरस्त्रायतान्नस्त्रिवर्गापवर्ग प्रसूतिः परव्योमधामन् वलद्वेषि दर्पज्वलद्वालखिल्य प्रतिज्ञावतीर्णस्थिरां तत्त्वबुद्धिं परां भक्तिधेनुं जगन्मूलकन्दे मुकुन्दे महानन्ददोग्ध्रीं दधीथा मुधा कामहीनामहीनामहीनान्तक.